cyflwyni fy flodeiged a chynnyrch y meysydd eleni ydy Ffion Haf Roberts. Yn reiddiol o Gerffili a gorffen I blwyddyn ola yn Ysgol Cwm Rhondda. Ffion yn gobeithio mynd I astudio seicoleg yn y Brifysgol ym Mis Medi. Ac yn ei dilyn hi, llaw fyrynion y llys, Eva Grieg Davies o Bentre Misgyn a Mary Butcher yn reiddiol o Bont y Prydd yn gyn ddisgybl yn Ysgol Garthoolwg. Yn enw ieuenctid ein gwlad, gofynnwn I ti derbyn y flodeiged hon o dir a deiar Cymru.